susfàcia, mas demoran en broa d'aiga. Anam pas luènh de Belestar per descobrir una font plan especiala que se geta dins l'Èrs. L'Alan Vidal, que demòra a costat, nos fa descobrir aquesta raretat. E ben, veses aquí, Serena, te presenti la Font Estòrba. Ara pisha, eh? E lèu se va arrestar. Se vetz que baisha, chic a chic. Quant de temps dura aqueste moment? Aquí va durar a peu près 20 minutas. Sens aiga? Sens aiga. E aprèp, torna pujar? Torna pujar chic a chic, e n'as per 40 minutas. Font Estòrba, qu'es occitan, la font estòrba. I a le vèrbe estorbar. Estorbar vòl dire perturbar, eh? E doncas es una font perturbada, eh? Una font estòrba. Donc, quand sèm arribats aicí, i aviá un fum d'aiga, ara n'i a pas brica, cossí s'explica aquò? E ben, veses, aquí en sus i a le País de Saut. E avèm a peu près centenats de mètres sul cap de calcari. E aquel calcari es vièlh, l'aiga l'a traucada de pertot. Endacòm, pr'aquí, i a un sifon qu'amòrça le riu, e apèi que i a pas mès d'aiga, s'arrèsta. Mès per explicar completament, cal fèr intervenir una presa d'aire. Mas aquò depend de qué? De la pluèja, de la nèu? Ò, depend de las pluèjas que fan aquí dessús, e de la fonta de la nèu, tanben. E bon an, mal an, a peu près, eh. Aquela, la sorga s'arrèsta a peu près, eh, del mes de mai, junh, duscas al mes d'octobre, a peu près. Supausi qu'i a un fum de legendas sus... E pensa-te que ò, eh. I a contes e legendas qu'a plan contat Adelin Molís, lo felibre qu'èra nascut aquí en sus. E sovent dins aquelas legendas i a fadas. E a çò que pareis que las fadas venián ací lavar la farda. E atencion, eh, avián un vasèl en òr. Aquò es unenc o pas? E a çò que pareis que ò, eh, per sa regularitat, una ora per cicle, e apèi per la quantitat d'aiga qu'i passa. N'i a d'autras dins le mond, mès que valon pas aquela. Daissam l'Alan per la darrièra etapa de la nòstra passejada, lo